Nilelɔ Solomon wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Wolo nɛɛ gbɛi ji Tsɔɔlɔ lɛ Wolo lɛ. Nilelɔ ni ji tsɔɔlɔ lɛ wiemɔi ni yɔɔ mli. Nilelɔ nɛɛ na akɛ adesa wala sɛɛ etsɛɛɛ yɛ jeŋ, ni wala nɛɛ mli saji fa babaoo, bɔ ni anuuu shishi ekpakpa ko. Ni emli eyi kɛ toikɔdɔmɔ kɛ nijiaŋ wujee saji. Naagbee mli lɛ, nilelɔ nɛɛ kɛɛ akɛ, wala he bɛ sɛɛnamɔ. Enuuu Naa Nyɔŋmɔ shishi, Nyɔŋmɔ, mɔ dɛŋ ni adesa wala saji fɛɛ yɔɔ lɛ. Kɛlɛ, enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, tsɔɔlɔ nɛɛ wo gbɔmɛi aŋaa akɛ, mɔ fɛɛ mɔ atsu nii waa, ni mɔ fɛɛ mɔ mii ashɛ Nyɔŋmɔ dromɔ keenii ahe, bɔ ni eeenyɛ, gbii abɔ ni ehiɛ ka nɛɛ. Tsɔɔlɔ lɛ wiemɔi lɛ babaoo wooo mɔ ekãa, ni amɛhaa mɔ nijiaŋ jeɔ wui moŋ. Akɛ akɛ wolo nɛɛ fata Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ woji lɛ ahe kwraa lɛ, etsɔɔ akɛ hemɔkɛyeli ni yɔɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli lɛ mli lɛɛ. No hewɔ lɛ, eyɛ gbɛhe ha susumɔi srɔtoi fɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kaneɔ nɛkɛ wolo nɛɛ lɛ, enuɔ he akɛ lɛ akɛwieɔ lɛ, ni ekpaa shi, ni enaa akɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kome too lɛ ni wieɔ tsɔɔlɔ lɛ wiemɔi ni eŋɔɔɔ mɛi anaa he lɛ, no nɔŋŋ haa anaa hiɛnɔkamɔ yɛ Naa Nyɔŋmɔ mli, ejaakɛ ehaa anuɔ wala shishi. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, mɛni kwraa hewɔ wala yɔɔ? No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 26 nɔ. No sɛɛ, wala he wiemɔi komɛi. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 11, kuku 8. Ekɛ naagbee ŋaawoo, no yɛ yitso 11, kuku 9, kɛyata yitso 12, kuku 8. Ekɛ naamuu ji wolo lɛ mli wiemɔi lɛ akukufoo, ni no yɛ yitso 12, kuku 9 kɛyata kuku 14 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nilelɔ Solomon wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Wala he bɛ sɛɛnamɔ. Nilelɔ lɛ, ni ji David binuu lɛ, ni ye maŋtsɛ yɛ Yerusalem lɛ wiemɔi nɛ. Yaka nii amli yaka nɔ, tsɔɔlɔ lɛ kɛɛ, yaka nii amli yaka nɔ, fɛɛ lɛ yaka nii ni. Mɛni gbɔmɔ naa yɛ deŋme fɛɛ ni egboɔ yɛ jeŋ he? Yinɔ hoɔ eyaa, ni yinɔ baa. Shi je lɛ yɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɔŋŋ kɛmiiya naanɔ. Hulu lɛ teɔ shi, ni hulu lɛ saa eyanyɔɔ shi, ni eyeɔ yɛɛ kɛyaa he ni eteɔ shi yɛ lɛ. Kɔɔyɔɔ lɛ tswaa kɛyaa wuoyigbɛ, ni kɔɔyɔɔ lɛ tswaa kɛbaa kooyigbɛ. Kɔɔyɔɔ lɛ bɔleɔ shi kɛyaa kɛbaa. Faa fɛɛ faa naa yaboteɔ ŋshɔ mli, kɛlɛ ŋshɔ yiii. Hei ni faa lɛ hoɔ kɛyaa lɛ, jɛi nɔŋŋ amɛhoɔ kɛyaa be fɛɛ be. Nɔ fɛɛ nɔ lɛ, henaagbaamɔ sɔŋŋ ni. Shi adesa nyɛɛɛ ekɛɛ. Etɔɔɔ hiŋmɛi kɛ nikwɛmɔ, ni etɔɔɔ toi hu kɛ ninumɔ. Nɔ ni eba dã lɛ, no nɔŋŋ baaba ekoŋŋ, ni nɔ ni afee dã lɛ, no nɔŋŋ abaafee ekoŋŋ. Nɔ hee ko nɔ hee ko bɛ jeŋ. Ani nɔ ko yɛ jeŋ ni aaanyɛ akɛɛ yɛ he akɛ, kwɛmɔ, enɛ lɛ nɔ hee ni? Eba jeeŋmɔ yɛ yinɔi ni etsɔ wɔhiɛ lɛ amli. Akaiii blema nibii, ni akaiii nii ni baaba, ni yinɔi ni baaba lɛ kaiii ŋmɛnɛ kɛ wɔ mli sane. Nilelɔ lɛ niiashikpamɔ. Mi, tsɔɔlɔ lɛ, miye Israel maŋtsɛ yɛ Yerusalem. Mikɛma mihiɛ akɛ mikɛ nilee baagbugbuu shi kɛtao nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ jeŋ. Ni naa, eko fɛɛ eko lɛ yaka nii ni. Etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Nii ni eko nɔ lɛ, ehiii jajemɔ trɔmɔɔ dɔŋŋ. Ni nii ni eko bɛ lɛ, anyɛɛɛ akane efa lɛ. Mikɛɛ mi diɛŋtsɛ mihe akɛ, mile nii jogbaŋŋ fe mɛi fɛɛ ni etsɔ mihiɛ eye maŋtsɛ yɛ Yerusalem dã lɛ. Ni nibii ashi ni mikpa egbele mijwɛŋmɔ kɛ nilee mli pam. Mikɛma mihiɛ akɛ mibaatao male nɔ ni ji nilee, kɛ nɔ ni ji sɛkɛyeli, kɛ nɔ ni ji kwashiafeemɔ fɛɛ. Ejaakɛ nilee tuuntu lɛ, ekɛ naagba nyiɛ, ni mɔ ni haa nilee faa lɛ, ehaomɔi hu faa. Yitso 2. Mikɛɛ mihe akɛ, agbɛnɛ maka nɔ ni ji mliflimɔ makwɛ. Shwɛ oyi nɔ. Shi naa, enɛ hu yaka nii ni. Mikɛɛ yɛ ŋmlɔ he akɛ, sɛkɛyeli ni. Ni mikɛɛ yɛ miishɛɛ hu he akɛ, mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ he? Mikɛ mijwɛŋmɔ tao mli mikwɛ akɛ wein baaha mana miishɛɛ lo? Asaŋ mikɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee tao mli, bɔ ni mafee mamɔ buulufeemɔ kɔŋ mli kɛdamɔ shi kɛyashi beyinɔ ni mana nɔ ni hi ha gbɔmɛi abii akɛ amɛfee yɛ jeŋ, yɛ amɛwala be kukuoo lɛ mli. Mitsu nitsumɔi wuji, mimamɔ shĩai miha mi diɛŋtsɛ mihe, ni mifee wein tromi hu miha mihe. Mifee abɔi kɛ tromi miha mi diɛŋtsɛ mihe, ni mitɛo aduawa tsei srɔtoi lɛ eko fɛɛ eko yɛ mli. Mije bukoi ni akɛ amɛmli nu shwieɔ tsei ni atɛo lɛ anɔ. Mihe hii nyɔji kɛ yei nyɔji fɛɛ, ni afɔfɔɔ nyɔji hu aha mi yɛ miwe lɛ mli. Mina toi kɛ tsinai fe mɛi ni etsɔ mihiɛ amɛhi Yerusalem. Mibua shika kɛ jwiɛtɛi kɛ mishishi maŋtsɛmɛi kɛ shikpɔji anɔ bii adɛŋ jwiɛtɛi naa miha mihe. Mina hii lalɔi kɛ yei lalɔi fɛɛ ni laa kɛjieɔ mihiɛtserɛ, ni miyɛ nuu tsuinaa nii ni ji shienyɛmi babaoo hu. Mibatsɔ gbɔmɔ wulu, ni migbojee bakwɔ fe mɛi fɛɛ ni etsɔ mihiɛ amɛhi Yerusalem dã lɛ, ni nilee hu ebɔɔɔ mi. Nɔ fɛɛ nɔ ni fee mi akɔnɔ lɛ, mikamaaa mihe. Mitsiii mihe naa yɛ miishɛɛ ko miishɛɛ ko gbɛfaŋ, ejaakɛ mina nibii fɛɛ ni migbo amɛhe deŋme lɛ ahe miishɛɛ. Deŋme ni migbo lɛ he sɛɛnamɔ ji no. Shi be ni misusu nibii fɛɛ ni mikɛ minine etsu, kɛ tɔlɛ ni etɔ mi kɛtsu nii lɛ hu fɛɛ he lɛ, nɔ ni mina ji akɛ fɛɛ lɛ yaka nii ni, ni etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Anɔkwa, nɔ ko kwraa bɛ ni adesa naa he sɛɛ yɛ jeŋ. Ejaakɛ mɛni po maŋtsɛ ni ebaye maŋtsɛ kroko sɛɛ baanyɛ efee? Nɔ ni mɛi ni etsɔ ehiɛ lɛ fee lɛ, no nɔŋŋ pɛ lɛ hu ebaafee. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ miku sɛɛ misusu nilee kɛ sɛkɛyeli kɛ kwashiafeemɔ he. Mina akɛ nilee hi fe kwashiafeemɔ, tamɔ bɔ ni la hi fe duŋ lɛ. Ni nilelɔ lɛ, enyiɛɔ kɛ hiɛshikamɔ, shi kwashia lɛ, enyiɛɔ duŋduŋ, tamɔ mɔ ni nyiɛ duŋ mli. Shi kɛlɛ, amɛ fɛɛ amɛshɛɛ mli ekome. Kɛkɛ ni mikɛɛ mihe akɛ, sane kome ni baa kwashia nɔ lɛ, no nɔŋŋ ni baaba minɔ. Nɛgbɛ mɔ mikɛ nilee pii nɛɛ yaa? Mikɛɛ mihe akɛ, enɛ hu lɛ yaka nii ni, ejaakɛ bɔ ni akaiii kwashia kɛyaaa naanɔ lɛ, nakai akaiii nilelɔ be fɛɛ, ejaakɛ be ni wɔsɛɛ ko baashɛ lɛ, hiɛ ekpa amɛ fɛɛ amɛnɔ jeeŋmɔ. Bɔ ni nilelɔ gboɔ lɛ, nakai nɔŋŋ kwashia hu gboɔ. No hewɔ lɛ, jeŋ shihilɛ je mitsine, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ jeŋ hao mi, ejaakɛ fɛɛ lɛ yaka nii ni, ni etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Deŋme fɛɛ ni migbo yɛ jeŋ je mitsine, ejaakɛ mina akɛ mibashi fɛɛ kwa mibaha mɔ ni baaba ebaye misɛɛ. Gbɔmɔ nɛɛ baafee nilelɔ jio, kwashia ni jio, namɔ le? Ni kɛlɛ, nii fɛɛ ni migbo he deŋme ni mina yɛ nilee naa yɛ je nɛɛ mli lɛ, lɛ ebaaye. Enɛ hu yaka nii ni. No hewɔ lɛ, minijan je wui akɛ migbo deŋme kɛtsu nii nɛkɛ yɛ je nɛɛ mli. Ejaakɛ bei komɛi lɛ, mɔ ko ni egbo deŋme kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛ ŋaa shiɔ egboshinii lɛ ehaa mɔ ni gboko nii lɛ he deŋme ko ni ebayeɔ. Enɛ hu lɛ yaka nii kɛ nɔ fɔŋ kple ni. Mɛni ji nɔ ni gbɔmɔ naa yɛ deŋme ni egboɔ kɛ etɔlɛ he yɛ je nɛɛ mli? Ejaakɛ ewala gbii fɛɛ lɛ piŋmɔ ni, ni enitsumɔ fɛɛ lɛ mlifu sɔŋŋ tɔ, ni nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ tete ewɔɔɔ kɛ jwɛŋmɔ sɔŋŋ. Enɛ hu yaka nii ni. Nɔ ko bɛ ha gbɔmɔ adesa fe akɛ nii ni egbo he deŋme ni ena lɛ, eye eko, ni enu eko, ni ena ehe miishɛɛ. Enɛ hu mina akɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ ejɛ, ejaakɛ namɔ ji mɔ ni baanyɛ eye nii, aloo ena miishɛɛ ko, kɛji Nyɔŋmɔ nine bɛ mli? Ejaakɛ gbɔmɔ ni feɔ nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ lɛ, Nyɔŋmɔ duroɔ lɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛ miishɛɛ fɛɛ. Shi eshafeelɔ lɛ, Nyɔŋmɔ haa ebuaa ni etiaa nii anaa emaa shi. Shi Nyɔŋmɔ kɛhaa mɔ ni feɔ esuɔmɔnaa nii lɛ. Enɛ hu lɛ yaka nii ni, ni etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Yitso 3. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ ebe. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ ebe ni ato aha lɛ, ni sane fɛɛ sane ni baa je nɛɛ mli yɛ ebe ni Nyɔŋmɔ eto. Fɔmɔ be yɛ, ni gbele be hu yɛ, nidumɔ be yɛ, ni nikpamɔ be hu yɛ. Be yɛ ni agbeɔ, ni be yɛ hu ni atsaa. Be yɛ ni akumɔɔ nɔ ni ama, ni be yɛ hu ni atswaa amɛ ashi. Yaafo be yɛ, ni ŋmlɔ be hu yɛ. Awerɛhoyeli be yɛ, ni be yɛ ni ajoɔ. Be yɛ ni akɔlɔɔ tɛi atsirɔ ashwieɔ, ni be yɛ hu ni akɛbuaa tɛi anaa. Be yɛ ni aloɔ mɔ atuu, ni be yɛ hu ni alooo mɔ atuu. Be yɛ ni ataoɔ nii, ni be yɛ hu ni aŋmɔɔ nii ahe. Be yɛ ni akɛ nii toɔ, ni be yɛ ni atsɛɔ nii afɔɔ. Be yɛ ni atsirɛɔ nii amli, ni be hu yɛ ni akpɛɔ nii. Be yɛ ni afeɔ dioo, ni be hu yɛ ni awieɔ. Suɔmɔ be yɛ, ni nyɛɛ be hu yɛ. Ta be yɛ, ni toiŋjɔlɛ be hu yɛ. Mɛɛ sɛɛ gbɔmɔ naa yɛ deŋme ni egboɔ he? Mina nitsumɔ ni Nyɔŋmɔ kɛfɔ adesai anɔ koni amɛgbo he deŋme lɛ. Ehaa nɔ fɛɛ nɔ feɔ akɔnɔ yɛ ebe mli. Asaŋ, ekɛ naanɔ he susumɔ ewo adesa mli. Kɛlɛ, adesa nyɛŋ ena ele nɔ ni Nyɔŋmɔ etsu kɛjɛ jeŋ shishitoo kɛyagbe naanɔ. No hewɔ lɛ, mina akɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni hi ha gbɔmɛi, beiaŋ ni amɛyɔɔ wala mli, fe akɛ amɛmii ashɛ amɛhe, ni amɛye jeŋ ŋɔɔmɔ lɛ eko, ni amɛshwɛ amɛyinɔ. Asaŋ, akɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ ji akɛ mɔ fɛɛ mɔ aye, ni enu, ni ena deŋme ni egboɔ lɛ he miishɛɛ. Miyoo akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ fee lɛ, ehiɔ shi kɛyaa naanɔ. Anyɛŋ akɛ nɔ ko afata he lɛ, anyɛŋ ajie nɔ ko kɛjɛ mli hu. Nyɔŋmɔ efee nɔ lɛ nakai, bɔ ni afee ni gbɔmɔ adesa ashe lɛ gbeyei. Nɔ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ lɛ, ebaho etee dã, ni nɔ ni hu ni baaba lɛ, eba dã. Nyɔŋmɔ tiuɔ nɔ ni eba ni ewo lɛ gbɛ kɛtee momo lɛ sɛɛ. Toikɔdɔmɔ saneyeli. Asaŋ mina akɛ je nɛɛ mli lɛ, afeɔ efɔŋ yɛ he ni akojoɔ yɛ tete, ni afeɔ yiwalɛ nii yɛ he ni esa akɛ ayeɔ jalɛ sane yɛ tete. Mikɛɛ mihe akɛ, Nyɔŋmɔ baakojo jalɔ lɛ kɛ mɔ fɔŋ lɛ fɛɛ, ejaakɛ eto be eha sane fɛɛ sane kɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ. Mikɛɛ mihe akɛ, yɛ adesai agbɛfaŋ lɛ, Nyɔŋmɔ miika amɛ koni etsɔɔ amɛ akɛ amɛtamɔ kooloi nɔŋŋ. Ejaakɛ adesa naagbee kɛ kooloo hu naagbee lɛ fɛɛ ekome. Bɔ ni mɛnɛ gboɔ lɛ, nakai nɔŋŋ mɛnɛ hu gboɔ. Amɛ fɛɛ lɛ, mumɔ kome amɛyɔɔ, ni gbɔmɔ ehiii fe kooloo, ejaakɛ amɛ fɛɛ lɛ, yaka nii ji amɛ. Amɛ fɛɛ lɛ, he kome lɛ nɔŋŋ amɛyaa. Amɛ fɛɛ lɛ, su mli amɛjɛ, ni amɛ fɛɛ amɛbaatsɔ su ekoŋŋ. Namɔ aaanyɛ ekɛɛ akɛ adesa mumɔ lɛ eyaa ŋwɛi, ni kooloo mumɔ lɛ eyaa su mli? No hewɔ lɛ, miyoo akɛ nɔ ko ehiii fe enɛ, akɛ gbɔmɔ aye enitsumɔ mli ŋɔɔmɔ lɛ eko, ejaakɛ no ji egbɛfaŋ nɔ. Namɔ baanyɛ ekɛ adesa aku sɛɛ kɛba jeŋ, koni ebana nɔ ni yaa nɔ yɛ egbele sɛɛ? Yitso 4. Asaŋ, mikwɛ yiwalɛ nibii ni afeɔ yɛ je lɛ mli lɛ. Naa, yaafonu jwere mɛi ni awaa amɛyi lɛ ahiɛ, shi amɛbɛ mɔ ko ni shɛjeɔ amɛmii. Mɛi ni waa amɛyi lɛ yɛ hewalɛ ko yɛ amɛsɛɛ, ni mɔ ko bɛ ni shɛjeɔ amɛmii. No hewɔ lɛ, bɔ ni misusu ji akɛ, mɛi ni egboi momo lɛ anɔ hi fe mɛi ni yɔɔ wala mli lolo nɛɛ. Shi mɔ ni nɔ ni hi fe mɛi enyɔ nɛɛ lɛ fɛɛ anɔ lɛ ji mɔ ni anako afɔ lɛ, ni ebanako nibii fɔji ni afeɔ yɛ jeŋ lɛ. Agbɛnɛ miyoo akɛ, deŋme ni gbɔmɔ gboɔ fɛɛ, kɛ tɔlɛ ni etɔɔ lɛ fɛɛ lɛ, fɛɛ jɛɔ ehiɛ ni kɔɔ enaanyo nɔ. Enɛ hu yaka nii ni, ni etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Kwashia ko taa eniji ekɛtaa shi, ni hɔmɔ gbeɔ lɛ. Dɛ̃ kɔkɔ kome mli nii ni toiŋjɔlɛ yɛ mli lɛ, ehi fe niji enyɔ ni akɛmiigbo yaka deŋme tamɔ ayeɔ kɔɔyɔɔ abɔ. Asaŋ, mina yaka nii ko yɛ jeŋ. No ji, mɔ ko ni ebɛ mɔ ko mɔ ko, ebɛ bi lɛ, ebɛ nyɛmi nuu hu. Kɛlɛ, ekpaaa deŋmegbomɔ, ni nii ni ena hu esaaa ehiɛ. Gbɔmɔ nɛɛ biko ehe dã akɛ, Kwɛ, namɔ kwraa hewɔ ni migboɔ deŋme, ni mikamaa mihe jeŋ ŋɔɔmɔ nɛɛ? Enɛ hu yaka nii ni, kɛ awerɛho sane fɛɛ. Mɛi enyɔ hi fe mɔ kome, ejaakɛ mɛi enyɔ naa deŋme ni amɛgboɔ lɛ he sɛɛ. Ejaakɛ kɛji shi amɛgbee lɛ, amɛteŋ mɔ kome kɛ̃ aaawo enaanyo nɔ. Shi mɔ ni ekome lɛ, kpoo ha lɛ, ejaakɛ kɛji egbee shi lɛ, mɔ ko bɛ ni aaawo enɔ. Asaŋ, kɛji mɛi enyɔ kamɔ shi lɛ, amɛhe dɔɔ la. Shi te feɔ tɛŋŋ ni mɔ ni ekome lɛ, ehe aaadɔ la hu? Kɛji mɔ ko tua mɔ ni ekome lɛ, mɔ lɛ nine nyɛɔ etsɔɔ enɔ. Shi kɛji mɛi enyɔ ni lɛ, amɛbaaye mɔ ni tua amɛ lɛ nɔ. Kpaa ni akɛ kpaa blawai etɛ elo lɛ, emlitsemɔ wa. Oblanyo ohiafo nilelɔ hi fe maŋtsɛ nuumo kwashia ni ekpɛlɛɛɛ ŋaawoo dɔŋŋ. Tsɛbelɛ gboklɛfoi atsuŋ ejɛ ni ebaye maŋtsɛ lɛ, aloo afo lɛ ohiafo yɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli. Misusu gbɔmɛi hiɛkalɔi fɛɛ ni yaa baa yɛ jeŋ kɛ oblanyo hu, mɔ ni baaba ebaye maŋtsɛ sɛɛ lɛ he. Gbɔmɛi nɛɛ ayi fa bɔ ni anyɛɛɛ amɛ akane, shi maŋtsɛ ta amɛ fɛɛ amɛnɔ. Kɛlɛ, yinɔ ni baaba lɛ nyaŋ maŋtsɛ lɛ he. Anɔkwa, enɛ hu lɛ yaka nii ni, ni etamɔ kɔɔyɔɔ abɔyeli. Yitso 5. Kaawo shi oya. Kwɛmɔ jogbaŋŋ kɛji ooya Nyɔŋmɔ we lɛ. Kɛji ooya jɛi oyabo wiemɔ toi lɛ, ehi fe ooya jɛi oyashã afɔle ni kwashiai yaa amɛyashãa lɛ. Ejaakɛ amɛleee akɛ amɛmiifee nɔ fɔŋ. Kaaha onaa miifee blɛblɛ, ni kaaha otsui miiha osha ohe owie yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ ŋwɛi eyɔɔ, ni bo lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ oyɔɔ. No hewɔ lɛ, kaaha owiemɔ miifa. Ejaakɛ kɛji odi lamɔ sɛɛ lɛ, okɛ nitsumɔ pii shwieɔ onɔ. Wiemɔ pii akɛyoɔ kwashia. Kɛ owo Nyɔŋmɔ shi lɛ, kaaha shiwoo lɛ nɔyeli sɛɛ miitsɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ bɛ kwashiai ahe tsui. Shi ni owo lɛ, ye nɔ. Fã nɔ ni owooo shi kwraa, fe nɔ ni owo shi ni oyeee nɔ. Kaaŋmɛ onaabu gbɛ ni eha ofee esha, ni kaakɛɛ yɛ bɔfo lɛ hiɛ akɛ onaa ni etɛ shi. Mɛni hewɔ esa akɛ Nyɔŋmɔ mli afu yɛ owiemɔ hewɔ, ni efite oninenaa nitsumɔ lɛ? Kɛji lamɔi fa pɛ, wiemɔi hu efa, shi bo lɛ, oshe Nyɔŋmɔ gbeyei. Wala lɛ yaka nɔ ko ni. Kɛji ona akɛ aawa ohiafo ko yi, asaŋ aatsɔ jalɛ saneyeli hiɛ aabu shi, ni afeee nɔ ni ja yɛ shikpɔŋ ko nɔ lɛ, kaaha enɛ miifee bo naakpɛɛ, ejaakɛ tsulɔ nukpa lɛ, tsulɔ nukpa ko ni fe lɛ yɛ ni kwɛɔ enɔ, ni tsulɔi krokomɛi hu yɛ lolo ni amɛgbɛnaa kwɔlɔ fe klɛŋklɛŋ tsulɔi lɛ. Shi enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, maŋtsɛ he yɛ sɛɛnamɔ kɛ̃ yɛ shikpɔŋ ni ŋmɔji yɔɔ nɔ nɔ. Mɔ ni sumɔɔ shika lɛ, etɔɔɔ shika, ni mɔ ni sumɔɔ ninamɔ etɔɔɔ ninamɔ. Enɛ hu lɛ, yaka nii ni. Kɛ ninamɔ fa lɛ, naabui ni yeɔ nii lɛ hu faa. Mɛɛ sɛɛ nɔtsɛ lɛ naa? Sɛɛ ni enaa ji akɛ, kɛji ekɛ ehiŋmɛi kwɛ enii lɛ, enaa miishɛɛ. Apaafonyo na nii babaoo eye jio, fioo ena eye jio, ewɔɔ kɛ miishɛɛ. Shi niiatsɛ nii ni ena lɛ he jwɛŋmɔ haaa ena wɔ ewɔ. Awerɛho sane ko ni mina yɛ jeŋ nɛ: Gbɔmɔ adesa tĩaa nii anaa ehaa ehe, shi no nɔŋŋ moŋ ni yeɔ lɛ awui. Nii nɛɛ fɛɛ hiɛ kpataa kɛji akɛtee jarayeli. Gbɔmɔ nɛɛ yɛ bii nɛ, shi nɔ ko nɔ ko bɛ edɛŋ ni ebaashi eha ebi lɛ. Bɔ ni ejɛ enyɛ musuŋ eba kɛ ehe yayai lɛ, nakai nɔŋŋ eeeku esɛɛ kɛaatee bɔ ni eba lɛ, ni ekɔŋ edɛŋ egbomɔ lɛ mli nɔ ko nɔ ko kɛyaŋ. Awerɛho sane nɛ! Bɔ pɛ ni eba lɛ, nakai nɔŋŋ eeetee. Mɛɛ sɛɛ ena fe akɛ egbo deŋme folo, ni ewala gbii fɛɛ amli lɛ, ehi duŋ kɛ awerɛho kɛ mlila kpele kɛ hela mli, ni jeŋ shihilɛ je etsine? Naa, nɔ ni mikpa shi mina akɛ ehi ni esa ha gbɔmɔ adesa feemɔ ji akɛ eye ni enu, ni deŋme fɛɛ ni egboɔ yɛ ewala kukuoo ni Nyɔŋmɔ eha lɛ yɛ je nɛɛ mli lɛ, eye mli ŋɔɔmɔ, koni ena miishɛɛ, ejaakɛ no ji egbɛfaŋnɔ. Mɔ fɛɛ mɔ hu ni Nyɔŋmɔ eha ena shika kɛ nii kɛ hewalɛ koni eye eninamɔ lɛ mli ŋɔɔmɔ lɛ, emɔ egbɛfaŋnɔ lɛ mli, ni emii ashɛ edeŋmegbomɔ lɛ he. Nyɔŋmɔ duromɔ nikeenii ni, ejaakɛ esusuŋ ewala gbii lɛ ahe tsɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ eha etsui eyi obɔ kɛ miishɛɛ. Yitso 6. Nɔ fɔŋ ko yɛ ni mina yɛ jeŋ ni ebu yɛ gbɔmɛi ateŋ. Mɔ ko hiɔ shi, ni Nyɔŋmɔ haa enaa shika kɛ nii kɛ anunyam bɔ ni nɔ ko bɛ ni eshweɔ ni enaaa. Shi kɛlɛ, edrooo lɛ hewalɛ ni ekɛye eninamɔ lɛ mli ŋɔɔmɔ. Shi moŋ, mɔkpɔŋ ji mɔ ni bayeɔ eninamɔ lɛ mli ŋɔɔmɔ lɛ. Enɛ lɛ yakanii ni, ni eji hejaramɔ sane kpele. Kɛji mɔ ko fɔ bii 100, ni ewala sɛɛ tsɛ, ni eye afii babaoo, shi eyeee jeŋ nibii kpakpai amli ŋɔɔmɔ lɛ eko, ni enaaa fuu kpakpa hu lɛ, miikɛɛ akɛ, abifao ni ashɛrake tete nɔ hi fe lɛ. Shɛrakemɔ bi lɛ, yaka eba jeŋ lɛ, enyiɛ duŋ mli kɛba, ni duŋ lɛ mli nɔŋŋ etsɔɔ kɛyaa, ni hiɛ jeɔ enɔ. Enaaa hulu lɛ, eleee nɔ ko nɔ ko hu. Kɛlɛ, lɛ moŋ enaa hejɔlɛ fe mɔ ni aaye afii 2000 tete, shi eyeee jeŋ nibii kpakpai lɛ amli ŋɔɔmɔ ko. Ani jeee he kome mɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ yaa lo? Gbɔmɔ tɔlɛ kɛ deŋme fɛɛ lɛ, emusu kɛkɛ hewɔ. Kɛlɛ, gbɔmɔ leee mitɔ. Mɛni ji nɔ ni nilelɔ kɛfe kwashia? Ni mɛni ohiafo naa kɛji ele bɔ ni ahiɔ he ahaa yɛ mɛi ahiɛ? Nɔ ni onaa kɛ ohiŋmɛi lɛ, ehi fe nɔ ni oshweɔ. Enɛ hu lɛ, yakanii kɛ kɔɔyɔɔ abɔyeli ni. Nɔ ni eba dã lɛ, awo lɛ gbɛi momo, ni ale nɔ ni ji gbɔmɔ. Asaŋ akɛ gbɔmɔ nyɛɛɛ ekɛ mɔ ni yɔɔ hewalɛ fe lɛ afu daa. Wiemɔ pii lɛ, ekɛ yakanii pii nyiɛ. Ni mɛni ji sɛɛnamɔ ni yɔɔ mli ha gbɔmɔ? Namɔ le nɔ ni hi ha gbɔmɔ adesa ni eyɔɔ yaka wala be kukuoo nɛɛ ni hoɔ tamɔ lamɔ nɛɛ mli? Ni namɔ baanyɛ egba gbɔmɔ nɔ ni baaba jeŋ yɛ egbele sɛɛ? Yitso 7. Wala he susumɔi. Gbɛi kpakpa hi fe mu ni jara wa, ni gbele gbi hi fe fɔmɔ gbi. Kɛji otee shia ni afee yara yɛ mli lɛ, ehi fe nɔ ni otee shia ni aŋmɛ okplɔ̃ yɛ jɛi. Ejaakɛ esa akɛ gbɔmɔ hiɛ ahi nɔ akɛ gbɔmɛi fɛɛ anaagbee ji gbele. Awerɛho hi fe ŋmlɔ, ejaakɛ awerɛho baaha ohiɛ afee mɔbɔmɔbɔ moŋ nɛ, shi ehaa jwɛŋmɔ mli gbeleɔ. He ni nilelɔ tsui kã ji shia ni yara yɔɔ mli, shi he ni kwashia tsui kã ji shia ni mliflimɔ yɔɔ mli. Ehi akɛ oonu ni nilelɔi miikã bo, fe nɔ ni oonu ni kwashiai miila kɛmiikanfo bo. Ejaakɛ kwashiai aŋmlɔ lɛ, etamɔ ŋmei flɛmɔ yɛ kukwɛi shishi la mli. No hu yakanii ni. Niseniianii haa nilelɔ tsɔɔ kwashia, ni nyɔɔŋ nihamɔ fiteɔ gbɔmɔ jwɛŋmɔ. Nɔ ko naagbee hi fe eshishijee, ni tsuishitoo mumɔ hi fe hewoo mumɔ. Kaaha omli fu oya, ejaakɛ kwashiai amiinaa ji he ni mlifu yɔɔ. Kaakɛɛ akɛ, mɛɛba nyɛsɛɛ ŋɔɔ fe ŋmɛnɛŋmɛnɛ? Ejaakɛ jeee nilee mli obaajɛ obi nɛkɛ sane. Nilee ni gboshinii fata he yɛ sɛɛnamɔ ha hiɛkãalɔ, ejaakɛ nilee baa mɔ yi tamɔ shika baa mɔ yi lɛ. Shi nɔ ni nilee kɛfe shika ji akɛ, nilee baa mɔ ni yɔɔ eko yi. Susumɔ Nyɔŋmɔ nitsumɔ he. Namɔ baanyɛ ejaje nɔ ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ekɔdɔ lɛ? Beni nibii eshwere lɛ, nya, ni kɛji jɔɔmɔ be ba lɛ, susumɔ he, ejaakɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ enyɔ lɛ fɛɛ jɛ, bɔ ni afee ni gbɔmɔ adesa akanyɛ ele nɔ ni baaba wɔsɛɛ. Mina mihiɛ nii yɛ yaka je nɛɛ mli. Jalɔ gboɔ yɛ ejalɛ nifeemɔ mli, ni gbɔmɔ fɔŋ lɛ moŋ wala sɛɛ tsɛɔ yɛ efɔŋ ni efeɔ mli. Kaafee ohe jalɔ tuutu, asaŋ kaafee ohe nilelɔ tuutu. Mɛɛba oookpata bo diɛŋtsɛ ohiɛ? Kaafee ohe yiwalɔ tuutu, ni asaŋ kaafee kwashia. Mɛni hewɔ esa akɛ ogbo be ni ogbele be shɛko? Ehi akɛ omɔ enɛ mli, ni kaajie onine yɛ he. Ejaakɛ mɔ ni sheɔ Nyɔŋmɔ lɛ, ebaaje fɛɛ mli shweshweeshwe. Nilee haa nilelɔ kome naa hewalɛ ni fe nɔyelɔi 10 ahewalɛ yɛ maŋ. Anɔkwa, adesa ko bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni ekpakpa sɔŋŋ kɛkɛ efeɔ, ni efeee esha. Kaadi gbɔmɛi anaa wiemɔi fɛɛ asɛɛ. Kɛjeee nakai lɛ, oonu ni otsulɔ miilomɔ bo. Ole yɛ bo diɛŋtsɛ oyitsoŋ akɛ bo hu olomɔ mɛi komɛi shii abɔ pɛŋ. Mikɛ nilee eka enɛɛmɛi fɛɛ mikwɛ. Mitswa fai shi akɛ male nii, shi miyanyɛɛɛ. Namɔ baanyɛ ena? Esɛɛ jɛkɛ ni emli kwɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Mikɛ mijwɛŋmɔ fɔ̃ nɔ akɛ mibaagbele shi matao nilee kɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Mitao akɛ male yitsoŋ walɛ ni yɔɔ buulufeemɔ mli, kɛ bɔ ni buuluufeemɔ lɛ sɛkɛyeli ni. Mina nɔ ko ni joɔ fe gbele tete, no ji yoo. Etsui mli eyi kɛ tsɔnei kɛ yai ni akɛduɔ mɔ, ni eniji lɛ kɔsɔŋkɔsɔŋ nifimɔɔ mɔ ni. Mɔ ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei jeɔ yoo akpa mli, shi eshafeelɔ lɛ, yoo duɔ lɛ. Tsɔɔlɔ lɛ kɛɛ akɛ, Naa, mihiɛ taomɔ mli ekomekome lɛ, nɔ ni mina nɛ. Nibii ni mikɛ mijwɛŋmɔ etao aahu lɛ, minako. Mɛi akpe mli lɛ, mina nuu kome pɛ ni yɔɔ hɛsɔɔ, shi minaaa yoo kome nɛkɛ yɛ amɛteŋ. Naa, nɔ ni kɛkɛ ni mina ji akɛ, Nyɔŋmɔ bɔ gbɔmɔ adesa koni ehi shi krɔŋŋ, shi gbɔmɔ adesa ni eto ŋai srɔtoi. Yitso 8. Namɔ kɛ nilelɔ yeɔ egbɔ, ni namɔ nuɔ nibii ashishi? Nilee haa gbɔmɔ saa ehiɛ kɛ ŋmlɔ, ni ehiɛtumɔ laajeɔ. Ye maŋtsɛ gbee nɔ. Ye maŋtsɛ lɛ famɔ nɔ. Yɛ okita krɔŋŋ ni okã lɛ hewɔ lɛ, kaaha enɔyeli hao bo. Kɛji sane lɛ eŋɔɔɔ onaa lɛ, kaashasha oshi, oshi ehiɛ oya, ejaakɛ maŋtsɛ feɔ nɔ ni lɛ esumɔɔ. Kɛji maŋtsɛ kɛɛ lɛ, akɛɛɛ dɔŋŋ, ni namɔ po baanyɛ lɛ ebi akɛ, mɛni po ofeɔ nɛɛ? Mɔ ni yeɔ famɔ nɔ lɛ, enaaa amane. Nilelɔ le beyinɔ kɛ gbɛ nɔ ni eeetsɔ efee nɔ ni yɔɔ feemɔ, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ be kɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ atsuɔ ehe nii. Kɛlɛ, naagba kpaaa yɛ gbɔmɔ adesa nɔ. Gbɔmɔ ko leee nɔ ni baaba, ni namɔ hu aaanyɛ atsɔɔ lɛ bɔ ni ebaaba lɛ eha? Mɔ ko kwraa bɛ hewalɛ ni ekɛaatsi gbɔmɔ wala mumɔ naa koni ekafã yɛ emli. Ni gbi ni gbɔmɔ gboɔ lɛ, mɔ ko kwraa bɛ hewalɛ yɛ nɔ. Ta ko ni wɔnyɛŋ naafoi wɔje ni, ni nɔ ko hu nyɛŋ eha mɛi ni ahe yɔɔ mli aje mli. Mɔ ni efeee nɔ ni ja, kɛ mɔ ni feɔ nɔ ni ja. Beni mitao nii fɛɛ ni afeɔ yɛ jeŋ, ni gbɔmɔ adesa kpɔfoɔ enyɛmi gbɔmɔ yɛ mli nɛɛ mli fitsofitso lɛ, nɔ ni mina nɛ. Mina mɛi fɔji ni egboi ni afu amɛ. Gbɔmɛi ni awalabiaŋ lɛ, anaa amɛ amɛyaa amɛbaa yɛ sɔlemɔwe lɛ, shi amɛgbele mli lɛ, ajie amɛyi yɛ maŋ lɛ mli, he nɔŋŋ ni amɛfee nakai efɔŋji lɛ yɛ lɛ. Enɛ hu shishinumɔ bɛ he. Akɛni awooo esha he nyɔmɔwoo ya hewɔ lɛ, gbɔmɛi ahe ehomɔ kɛ efɔŋfeemɔ. Yɛ mli akɛ eshafeelɔ feɔ esha shii 100, ni ewala sɛɛ tsɛɔ moŋ nɛ, kɛlɛ, mile akɛ mɛi fɛɛ ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, ebaahi eha amɛ, ejaakɛ amɛsheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei. Shi yiwalɔ lɛ ehiŋ ehaŋ lɛ, ni ewala sɛɛ etsɛŋ tamɔ hɔɔŋ, ejaakɛ esheee Nyɔŋmɔ gbeyei. Nɔ ko hu ni yaa nɔ yɛ je nɛŋ ni shishinumɔ bɛ he nɛ. Gbɔmɛi kpakpai komɛi naa amanehului ni sa gbɔmɛi fɔji moŋ, ni yiwalɔi komɛi yɛ ni amɛna duromɔ ni sa gbɔmɛi kpakpai moŋ. Nɔ ni mikɛɛ ji akɛ, enɛ hu lɛ shishinumɔ bɛ he. Kɛkɛ ni mikafo miishɛɛ, ejaakɛ nɔ kpakpa ko bɛ ha gbɔmɔ yɛ hulu shishi nɛɛ, fe akɛ eye nii ni enu nɔ ko ni ena miishɛɛ. Enyɛɛɛ eka he efee enɛ be mli ni eyɔɔ wala ni Nyɔŋmɔ eha lɛ yɛ je nɛŋ. Beni mikɛ mijwɛŋmɔ fɔ̃ nɔ akɛ matao male nii koni manu nii ni yaa nɔ yɛ je nɛŋ shishi hewɔ ni nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ shwaneshwane fɛɛ lɛ gbɔmɔ naaa wɔ ewɔ lɛ, mina mile Nyɔŋmɔ dɛŋ nitsumɔi fɛɛ. Shi mina akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni gbɔmɔ baagbɛ ehe naa eha lɛ, enuuu nii ni yaa nɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ shishi kɔkɔɔkɔ. Tsɛbelɛ nilelɔ aaakɛɛ akɛ ena ele nii fɛɛ nɛ. Shi anɔkwale ji akɛ enyɛŋ ele nɔ fɛɛ nɔ. Yitso 9. Mikɛ mitsui fɔ̃ nibii nɛɛ anɔ, ni mitao fɛɛ mli. Nɔ ni mina ji akɛ, jalɔi kɛ nilelɔi kɛ amɛnifeemɔi lɛ, Nyɔŋmɔ dɛŋ fɛɛ yɔɔ. Suɔmɔ ni jio, nyɛɛ ni jio, gbɔmɔ ko leee. Nɔ fɛɛ nɔ ni kã gbɔmɛi ahiɛ lɛ, yaka nii ni, ejaakɛ jalɔ kɛ mɔ ni ejaaa, kɛ gbɔmɔ kpakpa kɛ gbɔmɔ fɔŋ, kɛ mɔ ni he tse kɛ mɔ ni he tseee, kɛ mɔ ni shãa afɔle kɛ mɔ ni eshãaa afɔle fɛɛ lɛ, amɛ fɛɛ lɛ amɛnaagbee kome. Nɔ ni baa gbɔmɔ kpakpa nɔ lɛ, no nɔŋŋ baa efɔŋfeelɔ nɔ, ni nakai nɔŋŋ baa mɔ ni kãa kitã kɛ mɔ ni kãaa kitã fɛɛ nɔ. Nɔ ko ni ejaaa yɛ nii fɛɛ ni afeɔ yɛ je nɛŋ ji akɛ, Mɛi fɛɛ anaagbee afee ekome. Gbɔmɛi atsuiiaŋ eyimɔ obɔbɔ kɛ efɔŋ kɛ sɛkɛyeli nifeemɔi, beiaŋ ni amɛyɔɔ walaŋ. Shi no sɛɛ lɛ, amɛgboiɔ ni amɛyaa gbohiiaje. Shi mɔ ni hiɛ ka lɛ, eyɛ hiɛnɔkamɔ ko kɛ̃, ejaakɛ gbee hiɛkalɔ lɛ, ehi fe jata ni egbo. Ejaakɛ hiɛkalɔi lɛ, amɛle akɛ amɛbaagboi, shi gbohii lɛ, amɛleee nɔ ko nɔ ko, ni amɛbɛ nɔ ko hu ni amɛbaana dɔŋŋ, ni hiɛ kpaa amɛnɔ kwraa. Amɛsuɔmɔ kɛ amɛnyɛɛ kɛ amɛwuŋayeli fɛɛ eho etee momo. Ni kɛyashi naanɔ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ je nɛŋ lɛ, amɛhe bɛ mli dɔŋŋ. Yaa nɔ oye oboloo kɛ miishɛɛ, ni onu owain hu kɛ mliflimɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ejɔɔ nɔ ni ofeɔ lɛ nɔ momo. Ha otadei ahiɛ ayɛ be fɛɛ be, wo oyiteŋ mu be fɛɛ be hu. Okɛ ŋa ni osumɔɔ lɛ ahi shi yɛ miishɛɛ mli, be abɔ ni oyɔɔ yaka wala ni Nyɔŋmɔ edro bo yɛ je nɛɛ mli nɛɛ mli lɛ. Ejaakɛ deŋme ni ogbo yɛ jeŋ nɛŋ lɛ, ogbɛfaŋ nɔ ni ona yɛ jeŋ ji no. Nɔ fɛɛ nɔ tsumɔ ni oomɔ mli lɛ, tsu kɛ onyɛmɔ fɛɛ, ejaakɛ gbohiiaje he ni oyaa lɛ, nɔ ni atsɛɔ lɛ nitsumɔ loo yiŋshwɛmɔ loo nilee loo jwɛŋmɔ lɛ, eko bɛ jɛi. Asaŋ, mina akɛ je ni ayɔɔ mli nɛɛ lɛ, jeee be fɛɛ be ni mɔ ni najiaŋ wa yeɔ foidamɔ mli kunim, aloo kakalɔ yeɔ ta mli kunim, aloo nilelɔ naa edaaŋ ŋmaa, aloo hiɛshikalɔ tsɔɔ niiatsɛ, aloo mɔ ni he esa yɛ nitsumɔ ko mli hiɛ baa nyam, shi amɛ fɛɛ lɛ dromɔ naa kɛkɛ ni. Ejaakɛ gbɔmɔ adesa leee ebe. Kɛji be lɛ banina lɛ trukaa lɛ, etsɔɔ tamɔ faaŋ loo ni ahiɛ, loo loofɔji ni akɛtsɔne edu amɛ. Nilee kɛ kwashiafeemɔ he susumɔ. Nilee sane ko hu ni mina yɛ je ni enɔ bɛ ha mi nɛ. Be ko lɛ, maŋtsɛ wulu ko tee akɛ eyaatua maŋ bibioo ko mli bii fioo ko. Maŋtsɛ nɛɛ sa maŋ bibioo lɛ yi ni etswa kawɔɔ gbogboi ekɛbɔle maŋ lɛ. Nuu ohiafo ko yɛ maŋ bibioo lɛ mli, ni lɛ etsɔ enilee nɔ ehere maŋ lɛ yiwala. Shi mɔ ko mɔ ko kaiii nuu ohiafo nɛɛ. Shi nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, nilee hi fe hewalɛ. Tsɛbelɛ abuuu ohiafo nilee, ni akɛ ewiemɔ efeee nɔ ko. Nilelɔ wiemɔ ni ewieɔ lɛ ablɛbi lɛ, anuɔ, ni ehi fe bolɔmɔ ni nɔyelɔ bolɔɔ yɛ kwashiai ateŋ. Nilee he yɛ sɛɛnamɔ fe tawuu nii, shi eshafeelɔ kome kpataa nii kpakpai babaoo hiɛ. Yitso 10. Adɔdɔji ni egboi haa ojeŋmafeelɔ ojeŋma tete shaa ni ejieɔ fu. No hewɔ lɛ, buulufeemɔ fioo lɛ, efiteɔ nilee kɛ nyam nitsumɔ fɛɛ. Nilelɔ tsui kpalaa lɛ kɛyaa nɔ ni ja he, shi kwashia tsui kpalaa lɛ kɛyaa nɔ ni ejaaa he. Kɛji kwashia nyiɛ tempɔŋ nɔ tete po lɛ, enaaa jwɛŋmɔ, ni ehaa mɔ fɛɛ mɔ naa akɛ kwashia ji lɛ. Kɛji onɔyelɔ mli fu bo lɛ, no akaha oshi ogbɛnaa ni ohiɛ yɛ eshishi lɛ, ejaakɛ sane he ŋmɛɛmɔ lɛ ejɔɔ tɔmɔi wuji tete ahe. Mina nɔ ko ni ejaaa gbɛ yɛ je nɛɛ mli ni nɔyelɔi feɔ. Aholeɔ kwashiai anɔ atraa hei grɔŋŋi, ni akɛ niiatsɛmɛi traa hei ni bɛ nyam. Ni mina nyɔji tra okpɔŋɔi anɔ, beni lumɛi nyiɛ amɛnane nɔ tamɔ nyɔji. Mɔ ni tsaa bu lɛ, lɛ nɔŋŋ eeegbee mli, ni mɔ ni gbuɔ gbogbo ewoɔ mli lɛ, lɛ onufu aaakɔ̃. Mɔ ni tsaa tɛ lɛ, lɛ tɛ plaa, ni mɔ hu ni gbaa lai lɛ, lɛ awui lai yeɔ. Kɛji mɔ ko le mana egbo, ni ejɔɔɔ naa lɛ, no lɛ jɛ emii ekpɔiaŋ waa, ni lɛ akɛtoɔ nifeemɔ he dani ayeɔ kunim. Akamɛ ni onufu kɔ̃ mɔ dani akɛ ŋkunyaayeli ku enaa, no lɛ sɛɛnamɔ ko bɛ he. Nilelɔ daaŋ wiemɔ haa ehiɛ baa nyam, shi kwashia naabu kpataa lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ. Ejɛɔ ewiemɔ shishi kɛ kwashiai awiemɔi, ni egbeɔ naa kɛ sɛkɛyelɔi awiemɔ. Kwashia wieɔ babaoo, gbɔmɔ ko leee nɔ ni baaba, ni mɔ ko hu nyɛŋ egba lɛ nɔ ni baaba yɛ esɛɛ. Kwashia deŋmegbomɔ haa etɔɔ lɛ bɔ sɔŋŋ ni maŋgbɛ tete laajeɔ lɛ. Kpoo ha bo, maŋ ni omaŋtsɛ lɛ gbekɛ ni, ni olumɛi tsɛɔ yeli kɛ numɔ leebi. Shi ajɔɔ bo, bo maŋ ni omaŋtsɛ lɛ ablade abi ni, ni olumɛi lɛ tsɛɔ okplɔ̃ yɛ be ni sa mli koni amɛye nii ni amɛna gbɔmɔtso hewalɛ, shi jeee koni amɛtɔrɔ dãa. Hejɔ haa atsu duɔ, ni anihaoɔ haa atsu wulɔmɛi woɔ mli. Ŋmaa haa mɔ miishɛɛ, ni wein hu haa mɔ mlifliɔ lɛ, shi eko fɛɛ eko lɛ, shika akɛfeɔ. Kaalomɔ maŋtsɛ yɛ oyitsoŋ tete, ni kaalomɔ niiatsɛ hu yɛ osɛɛ tsu mli, ejaakɛ gbogbo he yɛ folɔ. Yitso 11. Nilelɔ nifeemɔ. Feemɔ ejurɔ oto, ni wɔsɛɛ ko lɛ, aaafee bo ejurɔ. Feemɔ mɛi kpawo loo kpaanyɔ ejurɔ, ejaakɛ oleee sane gbonyo ni nyiɛ gbɛ baa yɛ jeŋ. Kɛji atatuiaŋ yi tɔ kɛ nu lɛ, amɛnɔ nu amɛshwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni kɛji tso yagbee shi, ni eyagbee wuoyigbɛ loo kooyigbɛ lɛ, eshigbeemɔhe lɛ nɔŋŋ ekaa. Mɔ ni saraa kɔɔyɔɔ lɛ, eduŋ nii, ni mɔ ni hu ni kwɛɔ tatatui lɛ, ekpaŋ nii. Bɔ ni onyɛŋ ole bɔ ni feɔ ni mumɔ baa bi ni yɔɔ yoo hɔlɔ musuŋ lɛ, nakai nɔŋŋ onyɛŋ ole bɔ ni Nyɔŋmɔ tsɔɔ tsuɔ enii fɛɛ. Du odumɔ wui leebi kɛ gbɛkɛ fɛɛ, ejaakɛ onyɛŋ ole wui lɛ ateŋ nɔ ni baahi enɛ loo enɛ, loo kɛji fɛɛ aaahi. La ŋɔɔ, ni kɛji hiŋmɛi miina hulu lɛ, gbɔmɔ naa miishɛɛ. Kɛji gbɔmɔ ye afii babaoo lɛ, ena miishɛɛ yɛ fɛɛ mli, shi moŋ ekai akɛ gbele duŋ be fa. Nɔ fɛɛ nɔ ni baa lɛ, yaka nii ni. Ŋaa kɛha oblahii kɛ oblayei. Oblanyo, nya yɛ oblahiiaŋ. Ha omii ashɛ ohe yɛ oblahiiaŋ fɛɛ. Ye otsui naa sane. Feemɔ nɔ ni hi yɛ ohiɛ. Shi moŋ kaimɔ akɛ Nyɔŋmɔ kɛ bo baakojo yɛ nibii fɛɛ ni ofee lɛ ahewɔ. Jiemɔ mlifu kɛjɛ oyiŋ, ni kaapiŋ ohe yɛ nɔ ko hewɔ, ejaakɛ ogbekɛbiiashi kɛ oblahiiaŋ lɛ, yaka nii be ni. Yitso 12. Kaimɔ obɔlɔ lɛ yɛ oblahiiaŋ, beni gbii fɔji lɛ kɛ afii fɔji lɛ nako ashɛ, be mli ni obaakɛɛ akɛ, jeŋ shihilɛ eŋɔɔɔ lɛ. Nakai be lɛ, hulula lɛ kɛ nyɔɔŋtsere lɛ kɛ ŋulamii lɛ baafee sulii, ni atatui baabua amɛhe naa ekoŋŋ yɛ nunɛmɔ sɛɛ. Nakai be lɛ, ogbɔmɔtso shia lɛ he bulɔi, ni ji oniji lɛ baakpokpo, ni onaji kpiŋtiŋkpliŋ lɛ egbɔjɔ, ni onyanyɔji nigbɔlelɔi lɛ nyɛɛɛ nii agbɔle dɔŋŋ, ejaakɛ eshwɛ amɛyi fioo ko kɛkɛ, ni hiŋmɛii lɛ ni kwɛɔ samfɛji lɛ amli lɛ anɔ eha. Toii lɛ ni anaa kamɔ ni buɔ blohuiaŋ toi lɛ nuŋ nɔ ko nɔ ko dɔŋŋ. Amɛnuŋ nigbɔlemɔ tsɔne lɛ gbɛɛmɔ ni naa eba shi lɛ he ekpakpa ko. Loofɔlɔ gbee aaatsiɛ bo yɛ wɔ mli moŋ, shi oonu yei lalɔi agbee, ejaakɛ osharai sɔŋŋ yɔɔ gbɛteŋ. Ooshe hei ni kwɔlɔ gbeyei, ni onyiɛmɔ tete baatsɔ oshara eha bo. Oyiteŋ baayɛ tamɔ odonti ni egba, ni ohetsimɔ baawa aha bo, ni nɔ ko nɔ ko efeŋ bo akɔnɔ dɔŋŋ. Akɛni gbɔmɔ adesa miiyɛ enaanɔ shia lɛ, no hewɔ ni yarafeelɔi foɔ shi yɛ blohuiaŋ lɛ. Jwiɛtɛi kɔsɔŋkɔsɔ lɛ baatse, ni shika kane lɛ baatswa shi ni ejwa, ni faŋ yaa gbɛ lɛ baajwa yɛ nubu lɛ naa. Wɔsu gbɔmɔtsei lɛ baaku sɛɛ kɛya shikpɔŋ su mli ekoŋŋ, he ni amɛjɛ lɛ, ni mumɔ lɛ hu baaku esɛɛ eya Nyɔŋmɔ, mɔ ŋɔɔ ni ejɛ eba lɛ ŋɔɔ ekoŋŋ. Yaka nii mli yaka nii, tsɔɔlɔ lɛ kɛɛ, fɛɛ lɛ yaka nii ni. Wiemɔi lɛ anaa muu. Tsɔɔlɔ lɛ le nii, ni etsɔɔ emaŋbii lɛ nii ni ele lɛ eko. Ekase abɛi ahe nii, ejwɛŋ amɛhe, ni ekɛ amɛ to shihilɛ he ekwɛ kɛ hiɛshikamɔ. Tsɔɔlɔ lɛ bɔ mɔdɛŋ etao wiemɔi ni ŋɔɔ, asaŋ ni ja, ni eŋmala anɔkwale wiemɔi. Nilelɔ daaŋ wiemɔi lɛ etamɔ kplamɔtso. Tookwɛlɔ koome ni yɔɔ lɛ, ewiemɔi ni abua naa lɛ yɛ kpɛŋŋ tamɔ plɛkoo ni aka awo tso mli. Mibi, kwɛmɔ ni ahi yɛ enɛɛmɛi asɛɛ. Woloŋmaa bɛ naagbee, ni nikasemɔ tuutu lɛ, gbɔmɔtso tɔlɛ ni. Sanetso muu lɛ ni onu lɛ fɛɛ naagbee nɛ: She Nyɔŋmɔ gbeyei, ni oye ekitai lɛ anɔ, ejaakɛ enɛ ji nitsumɔ kwraa ni gbɔmɔ yɔɔ tsumɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ baakojo wɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfee gbɛfaŋ, ehi jio, ehiii jio, teemɔŋ nibii fɛɛ fata he.